Hati obwire obu wamara nokora omurimo ogu nk'oku watugambira n'obwire buraingwa, oshangiremu bizibu ki? Hati ebizibu ebi nshangiremu, obwire obwingi ninkira kubishanga omuri ba kasitoma bangye. Nimutandika gye muri kurungi, aine ekizibu ky'amaizi, okiheza kutimba amaizi wagamuheereza, wagateeka gaheza kuhwa, hati kandi of course ninkozesa abakozi. Hati oshanga esente yazikwima akiheza kukusha nk'eyakubaire eri last installment ahakuba ekizibu ekirikuba kimuri enyima nikiba kyahwa hati atandika kureeba kukureeba nk'ekisiiko ky'omutumba abura kukushashura hati akibura kukushashura n'abakozi bakwatwaho. Ekindi kyakabiri haine obumwe obu turikutomera nk'eibaare okuzimu wahurira kitutwarira obwire kuza kuryata. Kituteganisa okiba obazire omurimo oti ninza kukuheereza omu sande ibiri gukwate ishatu ninga gukwate okwezi. Hati oshanga kandi ku oraba wabazire akagutiya kamwe k'obuhunga mukoresa obukutiya bushatu. Ku oraba wabazire ekidomora ky'amashuta okoresa bibiri ahakuba nimuba mwatuuraho kwonka beitu ahasigara tihakaba hatarimu bindi bikuteganisa. Enshonga ziri nk'ibiri zonka ezirikuteganisa omu murimo gwaitu ogu. Hati ka ningira ngu obwire bwaba buri nk'obw'omushana, eitaka niriba rigumire, bwaba buri obw'enjura ryorobi. Nikwo kiri n'okw'ahansi? Eky'okugamba aa part part itwe okutimba okwaitu omu buryo oburi bwe twaba nitwenda ngu tutunge results nungi itwe tukaaba nitwenda tutimbe omu mushana ahabw'okuba ku orikutimba omu mushana enshoro ezi ez'ahaiguru ez'amaizi ag'ekisharara tokuzitomera ngu zakuteganisa. Nohikira kimwe oshanga amaizi gakashuuma kare gaseturingire gari ahansi hati otandika n'amaizi ag'eibaare gatari g'agezo enshoro ez'ekisharara ezikuteganisa. Hati ezo nazo nizibaasa kukubiiha ogire ngu ni. Ezo omu bwire bw'enjura nizikubiiha kwonka itwe twazimanyire. Ngu ago amaizi n'ag'ekishuba. Ezo nituzirabaho, tuzirabaho tushuume ahansi. Kwonka zituteganisa ahabw'okuba nooza kusheesha omu kasheeshe oshanga eiziba ryijwire. Obanze oteere amaizi kuza kugaata, okigaata ahabw'okuba iwe eki orikuba nooronda nooba otakakibwine kwonka nooyenda amaizi gakukuteganisa gakuguma nigafiiringa ekiina. Okiheza kugaata ogumizamu nooshuuma mpaka tukiri eibaare. Tukaryata. Mbwenu emyaka 40 n'okurengamu ei waatugambira, tugambe ebirungi ebi oihire omu murimo ogu. Mbwenu ebirungi nkugize ngu nkwizemu ki? Eky'okubanza ninshomesa abaana, nakiza abaana omu my university kandi n'eky'omugisha murungi abaana bangye bansisire. N'ahabw'okuba kuba bahuumwire batobire okuzimu. Kuba kuhuumura bati buri omwe omu side ngira nti iwe iwe za Kayunga, iwe za Bushenyi, iwe za nkahi, iwe za nkahi kandi na n'abaishiki bangye nabo boona boona nibakora emirimo egi mbwenu abaana bakakunda omurimo ahakuba ngu nibo barikwiha akasente. Ekindi ninguziremu za plots n'obu ndaba ntakombekire nguziremu za plots. Hati tugambire oku watandikire, watugira ngu okatandika kare munonga, okaija waiha hi katugire nka materials ninga ebintu ebi watandikanise kukora kugira ngu kutimba nk'ekiziba kyawe ky'okubanza, okatandikanisa sente nyingi, okatandika ota? Kutimba eky'okubanza of course nkatandika aha kantu kati kakye, nakombeka n'amatafaari, naanururwa, ku naagatahiremu amaizi ago, ku naariire ngatahiremu. Ku naanururwa, naagakya naakwongyera ahansi, naareega akanya, naagakya naakwongyera ahansi, naareega akanya. Nikwo kugira ngu ee biri ahansi amaizi niyo gatuura, waareeba? Hati nikwo kugira nti hati shi owaakuguma waakwombekyesa amatafaari tikikaaba gye? Hati nikwo kutamu amatafaari. Twagakya twayongyeramu sayansi. Mbwenu shi waakuba nooyombeka amatafaari okateekamu riibuzi ezo ezikureega ekisiika tikikaaba gye? Hati nikwo tuguma nitwongyeramu tekinologye tutyo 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 mpaka kuhika aha mutindo ogu tuhikire. Kandi nikwo kugira ngu tukagira ngu okushuuma ahansi obumwe tukaba tushuumire aho okwata omuguha ogira oti oshuuma. Kuza kurugayo ogyenda noorubata omu bwina, ogyenda noorubata omu kisiika. Kwonka ekyo ku twagiire kukireeba twareeba ngu n'eky'orwanju. Nikwo kudizayininga ebyoma ebyo. Hati nitushuumira omu kyoma, ekyoma kikutwara ahansi kikuhitsya ahansi, okiza kurugayo kikwihayo. Ninga obumwe twaba turi nk'omu fuuti nka igana, Twayerarikirira ngu obumwe oxygen neebaasa kutuuba, twine engine nitugita ahaiguru, engine egyo tuteekamu cable, egyo engine ahansi egyo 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 cable eriho etaara, nitugitsibaho etaara, eriho etaara eriho na faani. Hati ku okuhika okuzimu twayerarikirira ngu air neebaasa kutuuba, hati egyo nanka tugiteera aha kisiika, egyo faani. Hati omuntu oruguru ayasya akiheza kwasya faani etandika kuteera embeho. Eguma neteera embeho negijwanzya, oxygen na carbon dioxide erikuba nohitsya ahansi eguma negijwanzya kandi eine n'etaara ahansi ey'okuba nekumurikira. Hati mbwenu oine plans ki omu murimo ogu? Noreeba nka haihi omu myaka nka mikye omu maisho? Omurimo tinkubaasa kugurekura ahabw'okuba eki ntakugurekurira nakugira ngu nkatandikisa emikono. Nayongyezaho nakora purezi ez'okureeba, nakora naija nayongyeraho nagira nanka petrol engines, ku naaza kukora nareeba petrol engines niziteganisa amashuta abaana ba boda boda okiteeka ekidomora kya nanka abaana ba boda boda baija bagatwara hati nikwo kugira ngu katugire diesel engines ezi ez'amaani. Hati ninyongyera niinyenda ngu nyije mpike aha rurengo rw'okugira ebi ebimotoka. Ruhanga yaakitutaire omu nsi. Ahakuba niimanya ngu abantu tihaine buri bantu buri buri muntu naayenda amaizi, naayenda amaizi kandi tibakumanya ngu amaizi againe omuntu naaba atarikukimanya ngu againe. Mbwenu nikyo turikugira ngu nituba nitwenda tugume nituhika omu bantu buri muntu at least agire eizooba erye eritakwoma. Ahakuba nooreeba eky'omugisha murungi nigakora abahingi nibagakozesa omu bwire bw'omushana. Hati omu bwire obw'omushana nibahinga ekibingo akiitirira oshange ente ziine obwire bw'omushana ente ziine obunyaatsi. Hati hariho abaana baingi eminyeeto kare bari okwo batarikukunda kukora hati nkaiwe wamara emyaka egyo nookora abaana nk'abo noobahabura ki? Mbwenu webare maama wagamba ekigambo kirungi. Hati ekikwatiraine n'eminyeeto Ahabw'okuba itwe nitutureyiningira on job. Ku oba waagiire omu ishomero, ku oba otaragiiremu, ogwo omurimo noogukora. Ahabw'okuba noija tukutureyininga buri kimwe kyona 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 kandi tukushashura turikukutureyininga. Mbwenu tinkureeba ahabw'enki omuntu naayemerera aha ati emirimo ebuzire. Emirimo tebuzire kureka omutwe nigwo kuba guri omunafu kyeki? Kyonka ahabw'okuba no site ku nkubona site ndiployinga abatsigazi, nkibona site ndiployinga abatsigazi kandi obwe nimba traininga. Mbwenu shi abakutraininga nabo tibakutraininga abandi? Abakwenda amaizi bakiri baingi, ni baingi nambwenu nikwo kugira ngu tibakatumanyire ahu turi kwonka ni baingi kandi abatsigazi baaba nibekwata gye emirimo guriho. Mbwenu baija obeegyesa? Baija nyowe tinyine nshonga, omuntu naija aija nashaba omurimo nimutraininga kandi arikutunga sente. Eizooba ry'okubanza nimuha deposit yaaba mitwaro abiri yaaba mitwaro ashatu atakatobiire kuzimu. Nagyenda nazo. Nanye gumpe. Webare munonga kureba ngu ogume naitwe ahu twatandikira n'ezi eshaaha nashemererwa munonga ahabw'obwire bwawe kandi ogume noreeba puroguramu Sente Tutura. Beitu twaba twine omwami Muhumuza Elly naija yakugambira ngu buri hamwe ahu ori ahu abantu bari buri mwanya ogu orimu gurimu amaizi kwonka obwire obwingi n'okugira ngu nituba tutarikukimanya tuhendera turonzire amaizi ago aheeru n'obwire bw'omushana n'obw'enjura so egi eri puroguraamu Sente Tutura kandi twaba nitukureetera omwami ogu ningira ebintu ebi arikukora waabireeba nibyo ebi eby'okutimba amaizi okugaiha okwo ahansi okuzimu. Naanye nyine Emmy Mucunguzi aha kamera kandi nibanyeta Esther Ahurira. Nitubakunda munonga mwebare kureeba TV West.